Tugiye kubandanya n'ikintu kigira kabiri kugira ngo ushobore kuba the attractive person. Shaka ko munyumva neza ngaha, kuba attractive ntibikora gusa mu rukundo, ntibikora gusa mu mahorasho, ntibikora gusa mu ngo, ahubwo birakora cyane gose no muri business, birakora cyane gose no mu kazi kanaka umuntu wese bari kwarakora. Ko umuntu ari attractive nta nahantu wajya gusaba akazi ngo bakakwiba, nta rudandazo na rumwe wokora ngo ushobore guhomba, kuko umuntu wese agushitse ko canke ashitse imbere yawe ategerezwa kwisanta agasanga koko yumva umenga nta wundi muntu yokwegera canke yoshobora kuba iruhande. Nico gituma rero twabonye ko ikintu ca mbere kwanza kugira ngo umuntu ashobore kuba attractive person ni kwitegerezwa kwigirira self confidence. Irya self confidence twabonye ko ishobora kudufasha iki? Twabonye yuko bwa mbere na mbere kwanza wewe ico wibona nico abandi bakubonamo, nukuvuga ko agaciro wiha niko gaciro abandi baguha. Twarabonye vyinshi kose bitandukanye bataravye episode ya 26 muyirabe kugira ngo mushobore kumva ico kiganiro, hama ushobora kuraba ikintu kigira kabiri naco. Ico kintu kigira kabiri naco kugira ngo ushobore kuba umuntu ari attractive ni ikintu kimeze gute naco canke niki? Kugira ngo ushobore kuba umuntu ari attractive you must be joyful and friendly. Tegerezwa kuba umuntu yuzuye umunezero kandi afise imigenderanire myiza. Ndabasavye cyane gose mushobore kumva kino kintu, na cyane cyane abantu bakora business, abakobwa, abahungu, abapapa, abamama, ndashaka ko mushobora kunyumva kuri kino kintu. Nimba ushaka kuba umuntu ari attractive, nimba ushaka kuba umuntu akurura abandi, nimba ushaka kuba umuntu agiranira imigenderanire myiza n'abandi, nimba ushaka kuba umuntu akora business gategerezwa kugenda neza, utegerezwa kugira iki kintu muri wewe. You must be joyful. Utegerezwa kuba umuntu yuzuye umunezero, utegerezwa kuba umuntu anezerwa. Basha umuntu afite agasmile ku minwa yiwe ni wa muntu koko umuntu ari we wese amubonye gusa bituma koko naho ubushaje ugira agashusho gakeye, umuntu atwenga, umuntu ameze neza, bituma koko abantu bose bakubonye ushobora kumva bari alaise yo gushobora kubana nawe. Intumbero rero yo kuba attractive ni intumbero yo kuba attractive ni kugira ngo ushobore kugiranira imigenderanire myiza n'abandi, kugira ngo umuntu ari we wese kanaka muhuye wo wifuza ko ikintu kanaka nawe cyangwa ukwifuza ko ikintu kanaka bishobore koroha, ingene ushobora kumuganya, ingene ushobora kumutsindira. Ni kuvuga rero ico kintu gira kabiri kirakomeye gose, to be joyful and to be friendly. Hari abantu usanga nukuri atamubano bagiranira neza n'abandi, hari abantu usanga ari banyamwigenda. Nabasavye mushobore kumenya ikintu kijanye na communication, umenye ingene ushobora kuyaga n'umukunzi wawe, umenye ingene ushobora kuyaga n'umukoresha wawe, kuyagisha umuntu muhuye bwa mbere, ingene uyagisha umugenzi wawe. Ivyo byose bice bituma iki rero canke biza kugufasha iki? Biza kuza kugufasha wewe ugerageza kumenya ingene ubana n'abajya abantu, yaba mukundana, yaba umugenzi wawe, yaba umuvyeyi wawe, yaba umwana wawe. Bigaca bituma ko kwishita imbere y'umuvyeyi wawe ubone kuri attractive, kwishita imbere y'umukunzi wawe ukabone kuri attractive, kwishita imbere y'umukoresha wawe ukabone kuri attractive. Uzobaho ubuzima bwiza kandi uzobaho ubuzima bunezerewe, bwuzuye umunezero, kuko aho uzoshika hose uzosanga ukenewe kandi usanga bakwifuza. Kuko intumbero iri kuratuma tuza kubigisha kino cigwa niyi, ni kugira ngo umuntu ashobore guhinduka umuntu yifuza. To be attractive ni kuba umuntu yifuzwa, umuntu akenewe, umuntu koko akurura abandi, umuntu abantu kanaka bifuza, umuntu agirira akamaro abandi. Ntuzoshobora kugirira akamaro abandi rero mu gihe udafitiraniye imigenderanire myiza n'abandi, mu gihe udashobora kuba friendly, mu gihe utazi kuyagisha abantu. N'abantu bavuga ngo abantu bakunda gutwenga n'abantu badafite icyo bamaze, cyangwa abantu bataraca mu byago, cyangwa abantu bataraca mu bibazo. Kuba uri kuca mu bibazo, kuba uri kuba mu bigeragezo, sivyo bice bituma koko ubu umuntu yamafunze isura umwanya wari wose. Niho gumufunza isura umwanya wari wose, naho uzoba utunze abantu bazoguhunga, naho uzoba uri mwiza usa n'igisongereza abantu bazoguhunga, usanga ata muntu umwe ashobora kuyagisha bikunda, usanga ata muntu umwe ashobora kwidegenza mu kukwegera ngo ashobore kuyagisha. Nico gituma rero ikintu cya kabiri cyangwa turavuga no munsi niki ni to be joyful and friendly, kugerageza kuba umuntu yuzuye umunezero, umuntu anezerwa, umuntu afise intwengo ku muntu, wa muntu ataguma afunze isura, wa muntu ataguma yigiriwe, aho ko wa muntu koko afise isura ikeye ashobora kuyagisha abantu yugurutse. Hama kandi ugategerezwa kuba friendly. Kuba friendly naho no kugira iki? Ni kugerageza kwiga kubana neza n'abantu, umwe wese bivanye n'icari imbere yawe, ugashobora kumenya ingene ubana nawe. Nimba ari umukunzi wawe ukamenya ingene uyaga nawe, ingene ubana nawe. Nimba ari umuvyeyi wawe ukamenya ingene ubana nawe n'ingene uyaga nawe. Nimba ari umwana wawe ukamenya nawe ingene ubana nawe. Nimba ari umukoresha wawe cyangwa umukorana nawe nyine ugashobora kumenya ingene mubana nawe. Niho mu nyuma bice bishobora gutuma koko aho uri hose naho ushitse hose usanga ukenewe kandi usanga uri umuntu wingira akamaro. Nukuri ndabona video murazikurikira muri abantu benshi, ugasanga abantu 100-200 bakurikiranye iyo video, ariko koko ugasanga video na nama like 200 ifise. Ndagusavye nukuri ushobore kuri kubwa cyo kugira like kugira ngo bishobore gutuma algoritme ya TikTok canke ya YouTube canke ya Facebook ishobora kubona ko buno butumwa ari ubwingira akamaro mu gushobora kubusangiza abandi benshi gose bashoboka. Ushobora kubigira ubona menga ni ibintu bisanzwe, ariko kandi koko iyo bigize biratuma koko ushobora gufasha abandi, ukamfasha je ku ruhande rw'iwanje mu gushobora gusangiza benshi buno butumwa, naho togira partage. Ariko wagize like niko
igikorwa gikomeye uba wakoze. Tubandanya twibuka kandi kugira follow kugira ngo dushobore kubandanya tuba mu bahabwa bino biganiro bwa mbere, kandi twongera twibuka no kugira partage canke share kugira ngo tubisangize benshi gose bashoboka. Naho ubutaha tuzosubira mu yindi video. Nimba ufise icyiyumviro cyo guterera, nimba ufise ikintu kanaka ushaka kutubwira, urashobora kutwandikira muri commentaire cyangwa twandikira message inbox winjiyemo indani. Naho biba vyiza gose byo gushobora gutuma koko dushobora kubandanya tumenya abo turi kumwe, urwego muri ko ico mwifuza ko twobakorera, uko twimwifuza ko twobana, uko intumbero yacu n'umugambi wacu ni twese hamwe dushobore kubandanya twigira hamwe kugira ngo dushobore kubandanya dutezanya imbere. Mwebwe turiko turatangurana hasi, mu myaka iza tuba tugeze ku rwego rukomeye gose. Je naramaze gucika ku rundi rwego, nawe waramaze gucika ku rundi rwego, ko nabemereye ko nzokwiga igishoboka cose Imana ibishatse cyangwa ikimana nzoba yifuza cose ko dushobora gusangira, dushobore kugifatikanya naco kugira ngo dushobore gushika ku ntsinzi. Naho ubutaha tuzosubira mu yindi video.